Бәріне сәлем, достар, сенден бірге мен Джолджа. Бүгін мен қалай суперслайдеда өзгертетін айтамын. Жоқ, аккаунт өзгерту емес, ол басқа. Қазіргідей суперслайдеда өзгертетін боламыз. Ой, күш. Так, ол үшін суперслайдеда басамыз. Егер сіз суперслайдеде деген осындай отырса, мына май игры мен настройка отырса, шығып кетеміз. Турбо ВПН-ға кіреміз. Ол жазылып болғанша күтеміз. Жазылды. Жерді басамыз. Қанатыны басамыз. Қосылып жатыр. Қосылды. Так. Қосылды. Енді Brawl Stars-ты фоновый режим алып тұрмыз. Сосын аламыз да қайтадан кіреміз. Достар кірді. Достар, бұл бірден істелінбей, бұл екі рет істелінбейді. Аламыз да, бірақ шығып кетеміз, бірақ енді Brawl Stars емес, айырмаймыз тек қана. Turbo VPN-ді айырмаймыз. Сосын фоновый режимнен кетіреміз де, қайтадан кіреміз. Мә. Мен. Жеті. Достар, міне. Продолжить. Так, чин. Не голос. Я же себе прибавку пойду. Так. Так, как ему пойдет. Так, Лекс, Плитес, Алон. Так, мы борту Лекс утро. Так, на Коко. Амналар, не, зарегистрите пиндер. Амналар уже зарегистрите пиндер. Так, барни бірді жібермейм, бірақ достар сіздерді жібере аласыздар. Так, подтвердить. Ну, саки тебе неотвеченное предложение, га? Коко, шығады осылай. Здесь он предложение дружить, предложка. Принять стик. Сандах, планете зломы, или? Ладно, Boom Beach, Brawl Stars, Clash of Clans, Clash Royale, High Day. Или бәрі тіркеліп тұр негізі. Брата шаштейді. Слай, достар. Достар, енді сақылғанда қалай болып көрінеді. Достар, мен ораламын қазір. Достар, мені. Енді қараңыздар. Мысалы, мен жүнға жібер аламын. Өзім аккаунтыма. Намасам. Қалма жде джин деген тұрады табайыз. Міне. Принятті басамыз. Осылай дістер. Енді осылай дос болуға боладында чат бар ма? Так. Тұр үш, ты білем. Неса печкен ғой? Міне. Е, ағаша жоқ, бұнда чат жоқ та. Сөйтпейт. Достар, осылай. Осылай дейді басақ. Тоже кредит. А сіздерден болған мен, сау болыңыздар, достар.